Harmoni be pen kelun pon So Karbi pu alunjir non kevangji niphai 28 arni release ponpo. Baliram Terang arong amekar inut arta kijumhek asarpimar apran kedam aputhak police atum kahumri dam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Mukak Studio Presents pen kasonse pon Harmoni be pen kelun pon alunjir So Karbi pu alunjir mate lun arjan rat angno paklang ponpo. So Karbi akha. Arji dingklu pen aphi jutang jubat alunjir mate lun arjan thekpon longpo. Labangso alunjir lake ahokpet jutang jubat, pindeng sumpot, lammet lamchong, porom pothi ansose pachingthur nangpo akemang pensi bonda ponlo. Labangso alunjir ketok lapen ati-ot kipi abangsar Amrit Ingti Kathar, kelun abangsar Harmoni Bey, music kipidun abang Ren Rongpi, Hemberry Studio, Diphu, producer sir Kamal Timung, co-producer sir Wilson Teron, labangso alun arjan along kacherap abangphu atum Mukrang Bey Ke-et, Sarnongklar Hanse, Christine Teron, Wilson Teron lapen Harmoni Bey amata cheparjan pon. Labangso So Karbi alun arjan non kevangji niphai 28 arnisi release ponpo. Kep Rangsina Sarpo Film and Artist Award kipi arnisi release ponji. Labangso alun arjan theklong ponji lake Harmoni Bey, Mukrang Bey Ke-et lapen Mukak Studio YouTube channel alongsi langpon longji. Pini Arkoi niphai 23 Diphu Lumding Road, kilometer 4, Baliram Terang arong along inut arta kijumhek asarpimar kachebohong pen apenan abang apran armut det pu aputhak social media Facebook along kachethang pulup ajok pini police atum ahok alam kapatiniji aphan kahumri dam. Labangso kahumri dam along nangkepachinidun atengke apran kedamjui abangpi ahem ke Tekelangjun lapen arta ke 18 aksi dolang pu. Lapen thu latum kachetong ta chiklo jon 5, 6 dolang puta than. Sitame apran kedamjui aputhak alam abangke kechok ketheng pen lone, amethang amat lone thangnat klardak avelang. Labangso kachiniji aphan police atum postmortem aphan ketheng aprum ke hospital pondetlo lapen apran kedamjui achor aphan police atum pondetlo pusi chinidun. ৰাতি যিটো ঘটনা হৈছে আমাৰ টিচু ঘৰত, এই ছোৱালীটো জুনিয়ৰ হৈ আছে। যি কি নহওক, সিহঁতে ভাল পোৱা পুইৰ কাৰণে লৈ আনিলে। 5 মাহমান ঘৰত বহিলে, নিজৰ ঘৰ লৈ আনি ঘৰতে ৰাখি আছে। কিন্তু যোৱাকালি ৰাতিপুৱা আমাক খবৰ দিলে, ঘটনা এনেকুৱা হ'ল, ছুইচাইড হৈছে। লগে লগে আমি আহিছোঁ। আমি অহা সময়ততো ৰছীৰ পৰা সিহঁতে নমাই বেতত ৰাখি দিলে। অলৰেডি কাকো নজনাকে ৰাখিছে? কাকো নজনাকে। ঘৰৰ মানুহে ন? অ। তাৰপিছত? ওচৰ চুবুৰীয়াবিলাক আহি পাইছে পিছত। হ'লেও কাকো মাতা নাই। সিহঁতে নিজৰ ঘৰৰ ভিতৰতে আলোচনা কৰি সিহঁতে ৰছীটো কাটি ঘৰ লৈ গৈছে বুলি ৰাইজক জনাইছে। Neli men ke Sri Kolom Sing Tisso, pen Roki Tisso ke neli sopo lo, pen la non Nimunpi Rudali Beypi pen aning kachedok pen heri chetong abangke non chiklo jon 4, 5 dolo latum. Aning chedok chehang pen chevanlo. Lapen tumi abangke aporial pen arloso chingki-olang hem pen ta. Ta kosonson ne ada abangke pathilo, si netum theklong ronglo, ada paghor lo. Patu, pini adap ma, patumi adap? Patumi adap. Patumi adap. Mate bisi pon arji ding nangtum police atum. Mane neli ke pulo, mane ala arloso guardian mane hanglo he. De jo nangli sopi sonson detlo. Lasi kosonsi nangji ma atum vang-oi pu le. Mate netum tong police information chipi, FIR chipi nangji ma pu alam le. Ma latum pulo non ko jara klem ritha, body o ritha, mane la netum nanglerok pen le, nangtum non ko bang arleng niyom buti lahai pano, pen netum nanglerok le jat tame ingsai nang pu le. Latum vai ne vang pen ke nangchethan le chingsailo je. Pu chipangsamji nang, thitanglo apot ke, reng-olo apot, lasi mesenji aphan le kam klem nang, pu masi. compromise detlo. Amatsi pini bang akam klempo pu alam lo he. Halaso ahut bangsi non nanglitum kevang tu. Te la anong ve ke pine kachebohong pine lason atum anlo te hem isi pine pesung hem sang isi lason kachebohong abang ke sono ve ave arong aje si do lasi. Hala hem asor pen ta chingki olang pu hala mo pen liang than mati phone pen ta. Lasi kachebohong acharbo abang ke theklong le. Anke netum ta chodet jundet pen hem TV do TV langlang, film cine langlo, anparta atum ta mek jangklip lo he. Anke adap neli hem asor abang thurlo. Amat paghor alongsi jang ling theklonglo. Amatsi netum mathalo je rengchelang monit pu jatlo he. Amatsi ke pasunlo, anke jangthu jangthu pen akeng jan malis lo anta rengredetlo. Alam lalo. Lasi ne loge loge rat pen ta hanglo. Anke rat pen hangdet si hem asor guardian pen ta hanglaplo neli. Lasi vang ta vanglaplo. Tang atum la purial atum pen kachingvai pine poisa 5000 pine lason kachipi lason do ma? Lason ke ave. Ave ke di. Nanglitum pupu ta, laputum ta alam pathethelo, nanglitum ta alam pathethelo. La kedamtang julo apotsi, la kepame aphansi klem nang, klem nang pu alamsi nanglitum chingvai le. Chingvai. Halatum ta kroilo. Kroilo. Vang, vang renti lo ma vang, latum ta. Vang-etlo. Vang arloso apo tangho, officer tangho, asatpi sa ta vanglaplo. Anke la-an melo alam ke lahai tangka poisa pu alam kali he. Tame ingsamjin pen thidanglo le ili arleng an ke anso si chiri nang don nang sera bang se pu alam lo he. Si chepangsamjin nang pu jam lo. Neli ke pulo. Lasi nanglitum si ning samse pulote. Neli sopo aphan si adus mathathip pulote. Nanglitum aron ateng pen pima ingsai ingsai non pulo. Ba nangtum jail ma bengji. Ningkan kep ma ningkan ingkoi ma ta neli ke chedon nangkokpo. Chokchedetlo ke pu alam lo he. Anchot ta la social media along la keba viral detlo te la anung lapen akeng alom, lapen akeng alom ik sipsap lasi pine kachethang abang ke kachebohong pine lason ketheng pensi pathilot pusi lason chethang he, laso alam ko-an ahok nanglitum pen? Labang ahokpet abang ke mehta neli angthan mati. Ajo chojun pen itum ke TV sibi langlo, mek jangklip lo he. Tame atum kachebohong kacharbo abang neli thek-un-e pu alam lapen phasa abang aphrang abang ke kacharbo chebohong ke ave. Lapen arni ke-ong-ong ko ta latum mesen, lapen rat pen ta mesen, ako kaita latum si jui rappet, dam rappet, tame lason kachebohong kacharbo abang ke arni ke-ong-ong ko ta thek-ong-le. Nangli sopo arta ko-an dopo? Lake 2000 samhang thek pute non 21 years. Oh. Non 21 lo mati. Ano la nangli munpi. Munpi ke? Labang ke neli abang ke arta pan pan mechini ta hem asor chi pateng ke mehta chethan mati 18, 19 dolo pusi pu he. Na arong ke, pi arong men, ha? Arong ke lake Baliram Terang arong. Baliram Terang arong. 22 arni adap porphai 10 alom Karbi People's Hall Taralangso along Ri Suem ke-launch pusi birta ripdunlong. Labangso amei along Karbi Anglong a-DC Singha, Team Karbi Anglong atum akehai CEM Tuliram Ronghang pen chenglok MP Horen Sing Bey, EMS, MACS, Chairman lapen KCS atum lapen prekjam adim pen kevang Karbi Anglong arat atum Self Help Group amen pen cheque nangkache-endun atum do. Labangso amei along MP Self Help Group atum aphan, kethurmi a-ove atum aphan lapen so-arlo atum aphan kemesensen a-scheme aputhak than. Lapen DC sitame Ri Suem aputhak asapso rat aphan than pachini. Lapen kechengsi ke 30,000 si longponpo, aphi ansi 20,000 abang ako longthuji puta than. Labangso along Self Help Group a-group along bang pho pen bang 20 anle nangji puta than. CEM Ronghang pen sitame Karbi Anglong kachingthur aputhak jumesen jumesen pen lamthe jai. Aphi thu labangso a-scheme along kadokave pen bang 600 bak ta sose. Ladak pen kelong atum bang 200 an bak si dochot. Lasi kelongle atum aphan sitame ephong kaprek ako piponthuji puta than. Pini Arkoi niphai 29 porphai apor 12:30 Joysing Doloi Auditorium Hall along Karbi Anglong kedo barim atum aphan akejoi pen longle patta mate allotment alo keronpon pusi birta nangpale. Labangso keron amei along akhai CEM Tuliram Ronghang si alohi sarpo aman pen chetongdun lapen EM Amarsing Tisso lapen kaprek kaprek Karbi Anglong Autonomous Council along EM, MAC, Chairman lapen Principal Secretary atum chetongdun. Labangso amei along anparta bang suri suri sose patta kache-endun abangphu atum chetongdun. Labangso amei along EM Amarsing Tisso si mei chepahempupon. Lapen alohi atum aphan pohoi pak pen archopon. aphethu longle apatta keron pon aputhak Principal Secretary dais pen than pon. Aphethu CEM Tuliram Ronghang sitame patta kipi pon alam than. Prime Minister Narendra Modi sitame Sibsagar along pi pon bom, lasi hadak pen pacheton dunsi dak Karbi Anglong Autonomous Council along sitame keron pon puta CEM pen ningje. Kadokave pen bang 10,000 aphan ke patta pi pon laplo puta ningje. Aning keheno, aning keho atum, okchun pran atum, ilitum a-Karbi atum aphan, bang 41 aphan, apran nangdetlo. Halatum aphan kopine, aphi atum aphan, kerap nangji pu mathathe. Hemprek kehai atum aphan, pini, Hemprek amen pen, alangtum laso pirthe pen chi-o nanglo. আৰু প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যিবিলাক এপ্লাই কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আজি বিনামূলীয়া পট্টা দিয়া হ'ব। এইটো কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং নেকি? ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি। হয়। কাৰণ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আজি শিৱসাগৰৰ আনুষ্ঠানিকভাৱে 2 লাখ মানুহৰ, খিলঞ্জীয়া মানুহক আজি মাটি পট্টা দিয়া হ'ব। গতিকে আমি সেইটো কাৰ্যসূচী মিলাই আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা পোন প্ৰথমবাৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে যে 10,000 মানুহক একেলগে আজি পট্টা দিয়া হ'ব। আগতে আমি বিনামূলীয়া পট্টা সমষ্টি গৈ গৈ 1000, 2000 দি আহিছোঁ মোৰ দিনত, কিন্তু আগত চৰকাৰৰ এনেকা যে বিনামূলীয়া পট্টা দিয়া দেখা নাই। নিজৰ মানে অফিচত নোযোৱাকৈ যে ঘৰতে পট্টা পাই যায়, সেইটো কোৱা নাই। আমি যে ঘৰত যে পট্টাটো দি দিছে। ছাৰ, এইটো কাৰ্বি আংলঙত সুকীয়া হ'ব নেকি? Ongdung. Karbi Anglong isi apor kemolo, Karbi Anglong isi Autonomous Council lo. Ilitum council longdet pen bang 10,000 aphai atum aphan akejoi pen longle apatta keron ke pini first time lo, lake isi apor kemolo. Karbi Anglong along kachingthur asai amung sitame nangkeklempi aputhak ningje pon. Lapen Borpung Tarapung alam sitame CEM pen tovar selam ponpo puta mei along lamjai pon. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.